Shalom, dihamu amanami dohot inanami punguan lansia, nang dihamu inanami punguan inanaomi. Di bagasan tikion, neng tapuka mapehadeta, atong taparade maroha nang pikirata, jumulo mahita martangiang di bagasan rohatabe, martangiang mahita. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ede nomor 10 tolu ayat sada dohot ayat 2. Asini roha madihamu doho dame sian debata amata nang sian Tuhata Yesus Kristus. Amin. Dihamu amang doho tinang barita nauli nanaing sitangi honota marhite pehadeta di bagasan tikion imana tersurat di buku Ulauni Apostel bidu 5 mamuka masian ayat sada sahatro di ayat 10 sada didok songonon. Adung ma ujui sahalak na margowar si Ananias rap dohot dongan saripena si Sapira na manggadis tanona. Mardos ni roha ibana dohot dongan saripena mana modikon tuhornai deba. Dibuan ma na debanari dipeakon ma tujolo ni akka apostel. Alai ni nasi Petrus ma. We Ananias nang digohi sibolisido HP roham laho manggabusi to diparbadiai dohot mamorso deba tuhor ni tanoi. Ia ditiup hoi dagong diho digadis ho pei dalaos tong guru diho dia do ubahin natubur roham mabahin songoni. Dada jolma na ginabusan mi disi debatado. Alai disi dibege si Ananias hata odeng runggang maibana laostos hosana. Jadi biahaton si tutuma sude na ubegesa.
Jadi hehe ma akka na uposo, disaputi ma bakena, diusung ma tubalian laho mananom. Alai salpu arga tolujom, Roma dongan saripenai, dang dope diboto namasai. Jala dipakulingi si Petrus ma ibana. Pabua matuau, nasaundo di gadis hamu tanui, olo nasaido ninna. Alai nina si Petrus ma madok ibana. Buasa tung saroha hamu mangujuni to dini Tuhani. Tagam ma na madok masuk ma akan naong mananom dongan saripem. Usungon nasida ma nang ho tubalian. Dungi pitorunggang maibana tujolona laustos hosana. Jadi dinabongoti akan naposoi nunga mate ibana didapot. Jala diusung ma bakena tubalian. Ditanom ma tulabung nidongan saripenai. Jadi hatahutan situtu masude na sahuriai ro dinasana ubegesa ido sahatna. Dihamu amanami dohot inanami na hinaholongan ni Kristus Yesus. Dihuria na parjoloi saroha saoluan do ganup nasa na prosea. Dangadong nanggosada siantonga-tonga nasida na madok hapujungan na artanay. Alai hato pandoi saluhut na dietong. Masado dinasida na manggadis arta na diibana laho si pasahaton tuhuria gabi pilihan nasida tu dibata. Ido ubahin dangadong nanggosada siantonga-tonga ni hurena parjoloi na hurangan. Mereka yang mempunyai tanah, mempunyai ladang dan rumah, mereka jual itu, kemudian mereka persembahkan untuk jemaat mula-mula. Dan mereka serahkan itu di depan para rasul. Jala ido na dipatupa salak Levi na marguar si Joseph, manang si Barnabas. Di gadis ibana hauma golatna dibuan mahepeng hasil dari yang telah dia jual itu laho dipeakon di joloni aposteli gabi pilihan na tu dibata boita kastaida di bidu opat ayat 36 dohot 37 jala ido na dipatupa na mardongan saripe ima na marguar si Ananias do Sapira. Di patupa nasida ganup nasa songon na pinatupa ni akadongan na nasa kuria. Yaitu mereka bersedia untuk menjual tanah mereka sebagai persembahan mereka kepada Tuhan. Dan hasil itu akan mereka persembahkan di hadapan para rasul. Tetapi ada yang salah. Adong nahurang na dipatupa nasida nasaripe. Dia may hasil dari tanah yang mereka jual tidak mereka persembahkan seluruhnya untuk Tuhan. Untuk persembahan mereka kepada jemaat mula-mula. Ale debado di pasat nasida di joloni aka aposteli. Ido ubahin didok Apostel Petrus diturpukon ima di ayat 3. We Ananias nang digohi si bolisido hape roham laho manggabu sito di parbadiai dohot mamorso deba tuhor ni tanoi. Ananias dan Sapira telah bersepakat untuk tidak memberikan seluruh hasil ladang yang mereka jual itu untuk diberikan kepada jemaat mula-mula. Sarupa alus nasida, ima alus namargabus, dijoloni apostel Petrus. Dan hibul di pasat nasida, saluhut hasil tano nong digadis nasidai. Suku-sukun amang inang,
Buasa salah na pinatupani si Ananias do Sapirai. Hapi tano na do tano. Jala tuhor ni tanonai sa sitong na gabi ibana do na punasa. Ima alanunga disakapi ibana, ima seluruh hasil jual dari tanahnya itu akan dipersembahkan kepada Tuhan. Nunga di ibana songoni. Tetapi justru tidak semuanya dipersembahkan kepada Tuhan. Alai debado di pasahat, di joloni aposteli. Margabus do nasida, taringot tu tanonai. Jelas sitongna dang ibana bena punasa tanoi alaniaha. Karena sudah dipersembahkan itu kepada Tuhan. Songon ede di hari Minggu, taidon hari Minggu amanginang, ganup hari Minggu ima, naso usatok kudo. Nasa nong tapasati tu debata, naso usatok kudo. Itu sudah menjadi milik Tuhan. Ido nagabe hasalaan ni si Ananias do Sapira. Tutu dada holan menggabusi apostel nasida. Alai digabusi ibana do to diparbadiai. Digabusi ibana do debatai. Karena dia tidak memberikan sepenuhnya kepada Tuhan dari apa yang telah dia janjikan. Dia katakan di tengah-tengah kehidupannya untuk mempersembahkannya kepada jemaat mula-mula. Disialii gabe tarimas do debata tunasida. Gabe runggang masih Ananias. Jala tulu jomnai runggang mamuse si Sapira. Laos tosma hosana sida na dua. Dia mua manginang buasa pitor songoni nasa panguhuman ni dibata tunasida na dua. Gabe sada tada doo na manginang diganup nasa hita na porsean nuaing. Asa ganup hita unang gabe manggabusi debata. Manang gabi manggabusi huriai alaniaha ala parhitian ni debata do huriai jala sarupa do na manggabusi molo so di pasahat salutna ganup nasa nasinakapna ganup nasa tanggung jawabna ganup nasa pilihan na tuadupan ni debata unang matadok amanginang dangboy tarbainau inna. Hapi sa sitong na buido tarbahin ibana. Tidok ibana. Holanon ma na boy tarbainaw lahu manupahi huriay. Inna alay lobisyani buido tarbahin ibana. Manang tarbay kita. Tidok ibana. Dang boy tarbainaw mangurupi akadongan di kofiton. Hapi sa sitong na tarbahin nasida do manang tarbay kita. Se adung do sidalian dalata gabe dang tapelihon na dumenggani di tonga-tonga ni nguluta tu debata. Alani mangulu mahita songon mangulu na setoktong parsidohot hita manglehon na dumenggani tu adupan ni debata. Asa setoktong mahita halak na porsea mangulu di bagasan hatigoran. Hidup dalam kebenaran. Hidup dalam hasitongan. Napido na pinangido ni dibata di tonga-tonga ni nguluta. Karena di hadapan Tuhan semuanya jelas. Asa unang gay mabiar hita lemameleho na dumenggani di hadapan ni dibata. Ato nga manginang adung do piga-piga na boy narikot si putihot tas yang terpukon. Dia mai na parjolo ima asa hibul pasahatota ganup nasa si pasatota itu debata. Molunung ata pasatu debata pasat mai. Unang mardua roha. Unang gabe mabiar hita. Tetapi bagaimana kita benar-benar sungguh-sungguh memberikan itu kepada Tuhan. Unang margabus hita. Utadok songonon pasat-pasat mai. Unang arong potongan di si. Tapi benar-benar hibul hita pasatoni.
Ketika kita sudah menyerahkan itu kepada Tuhan, itu sudah menjadi milik Tuhan dan itu akan dipakai untuk kemuliaan Tuhan. Gudang naboy si pakeo ni laho mangulahon na duminggan di tonga-tonga ni Huryai. Oleh karena itu, persembahkanlah yang terbaik bagi Tuhan. Ima na perjolo. Napaduahon amang inang ima uli ni rohado na ni ida ni dibata. Lapatan na ikon uli marohatna di hadapan ni dibata. Memberikan itu dengan hati yang tulus. Nagabi lomo ni rohan ni dibata. Napatuluhon. Tapasiding ma sisip. Tapasiding ma hageduhon di hadapan ni dibata. Hasesiga do amang inang pakorhoni. Molo taulahon sisip man hageduhoni. Boy doi manegay diri, boy doi manegay parsauran, jala na mangulan si songoni, ikondo si pasidingon di tonga-tonga ni ngoluta. Napapaton amang inang ima, songonakin idok diturpukon, pitor hatop do akan na uposoi, diusung akan na posoi, bakeni Ananias sa pirai, tada doon na pabuan tuhita ima, asahatop mahita pasidikon ngolutas sen hagiduhon. Pasidikon ngolutas sian sisipi. Pangalaho pargabuson sen ngoluta. Ay dangi ngulu ni halak na porsia di debata. Tapi bagaimana kita menyadari akan dosa-dosa kita. Jal disima tapangin itu Tuhani asa disisa debata dosata. Unang tapartahaton gabustai. Tapartahaton hahurangatai. Tapartahaton akahata gabus di tonga-tonga ni akadongata nang di tonga-tonga ni dibata. Karena Tuhan Maha tahu. Lebih baik jujur mengakui kesalahan kita, hagaliot tahurangata di hadapan ni dibata daripada kita merasa bahwa Tuhan tidak tahu ujungna aha songonakin ma Ananias dan Safira yang hidup dalam kematian. Oleh karena itu, biarlah hidup kita benar-benar hidup yang mempunyai hati mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan. Hidup yang benar di hadapan Tuhan. Karena itu yang lebih baik. Dan itulah yang Allah inginkan dalam kehidupan kita. Pakai guguta manginang. Pakai nguluta. Pakai na adong dihita sian debatai. Laho mangurupi. Mangulon akan adenggan di tonga-tonga ni nguluta. Unang tadok. Dang adong naboy sipatu bauku. Tidak. Karena Allah itu penuh berkat. Dia maha kaya. Jalan nunga godang aka pasu-pasuna. Setoktong tajal di ngoluta. Atau kita pe ikon boy ma mangalehon patuduhon na denggan di tonga-tonga ni ngoluta parsaurata gabi hamuliaon mai tu debata. Amin martang yang mahita. Moliate madiho wali Tuhan. Dipaingot hodo di ngulu namion. Asa setokto kami mangulahon lomo ni roham. Narade marsi urupan. Narade marsi tupahan. Di akahahurangan. Di akahagalion. Ay ini Tuhan ngulu nami. Ngulu na porsia diho. Sepake mahami. Pake gugu nami. Pake arta na adong dihami i. Nang hujalo hami siyako. Gaya pilihan na mangulu may Tuhan di hadapanmu. Asa taktong ma di bagasan uli ni roha hami Tuhan pasato ni tu hadapanmu. Say hibul mahami Tuhan mangalihun na dumenggan di hadapanmi. Pasu-pasu hami Tuhan. Pasu-pasu ngulu nami. Asa unang mabiar hami Tuhan. Ay huboto hami hodo mual ni ngulu. Hodo mual nilas ni roha. Hodo mual pasu-pasu. Atong salut hami Tuhan na mangalihon na dumenggan. Mangulahon akan na dumenggan. Setoktong di Tuhan dilihoko na dumenggani di tonga-tonga ni ngulu nami. Jala itu Tuhan parbuin ni halak na porsia. Songon naong takas majalo pasu-pasu mi. Setoktok kayo gaya pasu-pasu di tonga-tonga ni humalia kami. Pasu-pasu matua sudah ruas nuhuriam. Di ganup aka ulun na sida ganup ari. Sedungani, para mudu-mudu. Leon tu na sida Tuhan, hahipason. Jala, leon matu na sida pos ni roha.
lahu mandalani ari ningul nasida Tuhan sigano pari. Nang pemasa hamaolon dia depan nami Tuhan. Di tengah-tengah ningul namion Tuhan. Alihuboto hami takas. Dang pasobon muhami akan aporsia diho. Pasupasude amanami inanami seksi lansia. Sude inanami seksi Naomi. Serapoko nasida Tuhan. Dihatou nasida sehoma mandongan nasida. Asa setoktong nasida pasaton ngulu na holang to depanmu. Guk madame holong dot las di roha di tengah-tengah ni ngulu ni amanami dot inanami i. Sepasu-pasu mahami Tuhan salutna asa setoktok kami masih gorgorohan nami. Laho mangihuton jala menangi-nangi hatam na badiai. Asa margugu kami. Laho mandalani ariningulu nami sigano pari. Ali Tuhan siasi maroham. Leon hamalumon di ruas duriam na marsahit. Leon hagogoon dot pangapulion di ruas duriam na di bagasan habok ni roha. Atong satu humangulu nami. Song ni Tuhan nang di pamaritan nami. Siasi maroham urupi jal parbisuhi manasida Tuhan. Asa margogo nasida laho manguluhon bang sunamion. Lam tudenggan na, lam turena. Jala lam sadar rohan nami sude aka bangso namion. Nang pemaragam suku ugamo ras alai sada dohami Tuhan di bagasako. Atong on matang yang nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami moliate madiho. Amin. Tapuji matuhata marede mahita sian buku Ede nomor 470 ayat sada tambah ayat tolu laus tapapungu ma peliata. Mahita mangido di tangiang hato patay. Alia manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesan nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Una kami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amin. Asin ni rohan ni Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohan ni debata ama, dohot parsauran ito di parbadiaima, naman dongani hamu saluhut na. Horas madihita sudena.